'S e an Nollaig an t-àm as fheàrr leinn den bhliadhna. Teintean blàth, preusantan, geansaidhean clòimhe. Ò, geansaidh ùr na Nollaig. A bheil càil nas fheàrr? Ach ged as toil leam a h-uile càil a tha sin, bidh mi fhìn agus mo chèile Coinneach agus Seoraidh Beag a' dèanamh rudeigin eadar-dhealaichte am-bliadhna. Tha sinn a' teicheadh bho fhothail na Nollaig sa bhaile mhòr airson subhachas sèimh air an dùthaich. Tha dùil againn an Nollaig a chur seachad ann an tèarmann dhìomhair an teaghlaich, ann an Earra-Ghàidheal. Bidh tòrr daoine a' tadhal oirnn. Trobhad a-steach, elves. Fàilte chun a' bhothaig. Airson cèilidh seann nòs. One, two, three. Bidh pailteas bìdh ann. Nise, am pìos as fheàrr, càise, tòrr dheth. Agus bidh deoch a' srùthadh. Ò, mo chreach-sa thàinig, tha sin math. Bidh sinn ag ùrachadh seann chleachdaidhean. Tha thu a' faicinn an droch fhortan a' falbh leis a' cheò. Agus a' tòiseachadh feadhainn ùra. Ach nas cudromaiche buileach, bidh gàireachdaich gu leòr ann. Who hides in the bakery at Christmas? Tha fadachd orm, an Nollaig san àite as fheàrr leam, còmhla ris an fheadhainn as fheàrr leam. Thugaibh còmhla rinn airson Nollaig sa Bhothag. Dhòmhsa dheth, tha an Nollaig a' tòiseachadh cho luath 's a tha a' chraobh air a taghadh. Ò, timber! Timber! Woohoo! Feumaidh sinn i seo a chur air mullach a' chàr. Trobhad, a chraobh. I'm a lumberjack and I don't care. Tha Coinneach, Seòras agus mi fhìn agus ar craobh a' siubhal mu 3 uairean a thìde air an rathad. Agus mu 20 mionaid anns a' chanù, airson an fhèill a chur seachad anns an àite as fheàrr leam air an t-saoghal, a' bhothag. Aidh, tha mi call mo bhriogais. Sna làithean a tha romhainn, bidh mi fhìn is Coinneach a' cur fàilte air càirdean is caraidean sa bhothag airson seann thorraidh-ghealaidh Earra-Ghàidhealach. Tha sinn ag iarraidh gum bi a' bhothag a' coimhead cho spaideil 's a ghabhas. Ò, tha sin cho math. Bidh mise os cionn an obair sgeadachaidh agus bidh Coinneach, air a bheil tòrr daoine eòlach mar The Hebridean Baker, os cionn gnothaichean sa chidsin. Bidh Seòras, nuair a tha e na dhùisg, aig an stiùir. A-màireach bidh sinn a' cur fàilte air aoighean sònraichte sa bhothag, m' uncail Stiùbhart agus a charaidean. 'S fhada bho chuir iad eòlas air a chèile nuair a choinnich iad aig ionad sònraichte gu feadhainn le cuirm ionnsachaidh. 'S e Stiùbhart ùine an fheadhainn as fheàrr leam air thalamh, agus b' urrainn dhuinn uile ionnsachadh mu shòlas bhuaithe. Tha sin math, nach eil? Tha Coinneach ag ullachadh mìlsean airson a-màireach. Tha mi a' dèanamh rudeigin milis airson Stiùbhart agus na caraidean aige. Tha seo Rocky Road le blas na Nollaig. Tha mi a' tòiseachadh le bhith a' teasachadh 125 gram de dh'ìm, còmhla ri 300 gram de sheòclaid. Tha seo trì spàinean mòra de shiorap a' dol a-steach. Tha mi a' teasachadh a' mheasgaidh air an stòbh gus a bheil a h-uile rud air leaghadh agus air tighinn còmhla. Tha mise a' teicheadh don t-seada fiodha, air eagal 's gun tig orm na soithichean a dhèanamh. Tha mi a' dol a dhèanamh lus-chrùn eile airson a' bhothag a sgeadachadh. Seall Seòras aig mo chasan, na chadal mar leanabh an àigh. Nis, anns a' bhasgaid seo, tha mi air a bhith a' cruinneachadh stuth bho àm an fhoghair chun an-dràsta, dùrcain-ghiuthais de dh'iomadh seòrsa, agus tòrr dhiubh seo, gainm-chnò. Tha mi a' cuimhneachadh air am facal sin, gainm, Gangnam Style. Whoop, whoop, whoop. Gainm-chnò agus duilleach bho chraobh dharaich. Dè tha fa-near dhomh? Tha mi dìreach a' crochadh na rudan seo air a' chearcall. Mar a chì thu, tha na dathan air a h-uile sgath a th' agam sa bhasgaid a' freagradh air a' bhothag, nach eil? Tha mi dol a dhol timcheall ris an fheadhainn mhòra a tha seo an toiseach, airson 's gum bi cruth air rud ann an àite. Nise, an fheadhainn seo. Tha rùm ann dhutsa ri thaobh. Feumaidh anns na seann làithean gun robh daoine a' cleachdadh stuth a bha ann an nàdar mu thimcheall orra airson a bhith a' sgeadachadh taighean agus dachaighean aig àm na Nollaig. Agus tha sinn air gluasad air falbh bhon a sin rud beag, rud tàmailteach nam bheachd. Tha seo gu bhith àlainn. Tha e a' tòiseachadh tighinn ri chèile. Madainn mhath. Ò. Tha Seòras air falbh. Saoilidh mi gu bheil e air falbh a dh'fhaicinn ciamar a tha Coinneach a' faighinn air adhart. Tha an chocolate air fuarachadh beagan, agus tha e a-nis deiseil airson 50 gram de chnothan pistachio a chur a-steach. Agus 200 gram de bhriosgaidean amaretti. 30 gram cranberries dol a-steach, agus 100 gram marshmallows. Còrdaidh seo le Stuart. Tha mi a' cur a-steach rùsg orainsear cuideachd. Agus tha sin deiseil. Tha mi a' dòrtadh a' mheasgaidh ann an tiona a tha 24 centimeter tarsainn. Agus rud beag a bharrachd pistachios agus orains. Agus sin agad e. Leigidh mi leis fuarachadh airson 2 uair a thìde agus bidh seo deiseil airson Stuart. Hi, fàilte air ais. Chan eil e cho dòrainneach sin, a bheil, a Sheòrais? Chan eil. Cha mhòr nach eil an lus-chrùn deiseil. Chan eil agam ach beagan a bharrachd sgeadachaidh a dhèanamh air. Duilleagan daraich, gainm-chnothan, bàchair, agus mu dheireadh thall, solais. Timcheall. Agus tha a' wire seo a' dèanamh diofar mòr, actually, tha e a' toirt neart dhan an rud. Chan eil a h-uile càil a' gluasad. Sin agad e. Ceart. Chì sinn a bheil seo ag obair. Ò! Nollaig Chridheil, a chàirdean! Tha sinn a' dèanamh adhartais, ach tha gu leòr ri dhèanamh fhathast airson an àite seo a thionndadh na lùchairt gheamhraidh. Thog sinn machair agus cargo annasach, agus tha sinn a' tilleadh dhan bhothag. Chan eil againn a-nis ach a chur air tìr. Nollaig Chridheil. Tha e a' dol gar cuideachadh le craobh-chlèibh. A bheil dòigh nas fheàrr ann aoighean fhàilteachadh dhan bhothag? Tha innleachd an-còmhnaidh aig Dad. Tha sinn a' roiligeadh seann phuta a thàinig air tìr bho chionn bhliadhnaichean a-steach. Agus an uair sin a' togail cliath a chumas taic riutha. Let's hope we don't get too many storms. So shall we start with the bigger ones? A bheil e idir coltach ri craobh na Nollaig fhathast? Craobh nan cliabh a th' ann. Agus tha tòrr solais beag againn ri chur am broinn nan cliabh, 's bidh e gu math snog. Tha fios gu bheil e rudeigin gugallach agus mì-chothromach a choimhead, ach nach eil sin dìreach buileach iomchaidh airson Nollaig aig a' bhothag. Tha sinn a' dèanamh nas urrainn dhuinn leis na th' againn, agus tha mi a' coimhead air adhart ri bhith a' tilleadh dhan a sheo a-nochd, ach am faic sinn cò ris a tha i coltach nuair a tha solas beaga air a lasadh. Nollaig Chridheil dha-rìribh! Thugainn air ais chun a' bhothag. Tea time. Mulled wine o'clock. Mulled wine, abair e. Cha deach agam ach air beagan de na dèideagan a dhèanamh fhathast, agus feumaidh sinn an t-uabhas airson a' chraobh a lìonadh. Tha e a' toirt tòrr ùine a bhith a' cruthachadh Nollaig le làimh. Thug m' athair a chasan leis cho luath 's a chuala e guth air obair-ealain, ach tha Coinneach còir gam chuideachadh. Tha mise am beachd aingeal a dhèanamh. Tha sin really math. Chan eil ann ach 100 eile ri dhol. Agus a-màireach, tha Stiùbhart gu bhith cho toilichte a' chraobh Nollaig sin fhaicinn. Ma tha duine air a' phlanaid seo measail air cèilidh, 's e Stiùbhart. Sin ceart. Tha thu coltach ri Pat Butcher. Get out of my bhothag. A-mach às mo bhoth. Tha an t-àm againne a dhol a-mach às a' bhoth cuideachd, a dh'fhaicinn cò ris a tha a' chraobh-chlèibh coltach san dorchadas. Oh, wow, seall sin. Tha iad cho bòidheach. Seòras, seall sin. Feuch nach bi thusa a' togail do chas faisg air. Ò, tha seo ceart àlainn, nach eil? Tha e a' coimhead math dha-rìribh. Tha e nas fheàrr na bha mi an dùil. Dealranach chun an t-saoghail a-muigh an sin. Bidh daoine a' dol seachad a' smaoineachadh gu bheil iad air Ulapul a ruighinn. Thugainn dhachaigh. Ok. Trobhad. Ò, craobh na Nollaig. Ò, craobh na Nollaig. Siuthad, a Sheòrais. Làrna-mhàireach, tha mi a' gabhail cuairt dhan choille, a lorg an dearbh gheug airson crùn-cuibhlear a thogail. Seall cho bòidheach 's a tha sin, le feusag bhodaich is eile a' fàs air. Seo an rud a tha a dhìth orm. Às dèidh na meangan a cheangal ri chèile, chan eil agam ach a shuaineadh le solas sìthe. Tha e cho math dhuibh a dhol a-steach còmhla ri Coinneach, bidh mise an seo fad lìneachan. Tha mi an dòchas nach tig Stiùbhart 's na caraidean aige tràth. 'S e macaroni a bha Stiùbhart ag iarraidh airson dìnnear an-diugh, ach tha mise a' dol a chur twist air an recipe àbhaisteach agam. Seo muc muc macaroni. Tha mi a' cur ceithir spàinean mòr ìm anns a' phana. Agus sia spàinean mòra de fhlùr. Beag air bheag, cuiridh mi a-steach litear de bhainne. Dà spàin tì de mhustard. Agus piobar dubh. Nise, am pìos as fheàrr, càise, tòrr dheth. Seo cheddar agus Gruyère agus mu dheireadh Parmesan. Ò, tha fàileadh math às. Uf. Sin agad e, tha e deiseil. Cuiridh Coinneach a' mhacaroni dhan t-sabhs càise dìreach mus tig ar n-aoighean. Leis gu bheil am biadh air ullachadh, tha an t-àm ann am bòrd a sgeadachadh. Wow. Na faighneachd idir dè tha seo. Isn't it obvious? This is the chandelier, agus tha mi ga iarraidh a chrochadh timcheall an sin. Nochd Dad dìreach ann an tìde airson a bhith os cionn crochadh a' chrùn-chuibhleir. Shaoileadh tu nach robh earbsa aige annam sin a dhèanamh leam fhìn. Dad, will you put off the lights? Right. Aon, ò. Dhà, trì, ò. Tha e coimhead math. Ceithir, còig, ò. Sia. Cho snog. Bidh seo a' coimhead sònraichte air an oidhche. Tha mi fhìn is Coinneach a' dèanamh na nithean mu dheireadh mus nochd ar n-aoighean. Ò, chan eil mòran ùine againn air fhàgail. Uill, feumaidh sinn na mucan beaga a chur a-staigh dhan àmhainn. Ò, glè mhath, bidh iad deiseil. Ò, tha iad a' tighinn, chan eil iad fada air falbh. Stuart, tha sinn a' feitheamh ort. Tha Dad a' coinneachadh Stuart 's a charaidean aig an drochaid. Cha mhòr nach eil Stuart cho measail air a' bhothag 's a tha a bhràthair Graham. Ach seo a' chiad turas a thug e a charaidean ann. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Tha mi a' cluinntinn guthan dhaoine a' tighinn, seall seo! Hello! Eh? Le pia! Oh, look! What's in the here? How many Santas are in that boat? Hiya. Hi, Paula. Merry Christmas. Ò, seo iad. Hi, Stuart. Hey. Hey, Christmas. Merry Christmas. Oh. You made it. Oh, finally. Tha ar pàrtaidh Nollaig a' tòiseachadh le fìon mìlsichte Brèice. Careful, it's hot, hot. Slàinte. 'S an uair sin am biadh. Marina, round beside Stuart. Uh-oh, there's Christmas crackers. Oh, no! It's Christmas crackers! Right, Marina. Shoot! Oh! Oh! Any good jokes? Who hides in the bakery at Christmas? A mince spy. A mince pie. Aye, aye, aye. Oh. Muc, muc, macaroni. Coinneach bochd, tha esan air a bhith trang sa chidsin, ach tha macaroni a' coimhead sgoinneil. Christine. Mus toil sinn air. Stuart, so, we'll all hold hands. Okay, and? Blessings on the meal. Muc, muc, macaroni. Who's the muc? Katie. Oho, seo Seòras a' tighinn. Agus nach eil fhios gum bi mìlseachan ann aig crìoch dìnnear Nollaig. We won't have room for pudding. Oh, we don't want any pudding. Well, I've made a Christmas rocky road. Oh, yeah, oh my goodness. We're gonna need a bigger boat to get this mob home. Yeah, look at this. Tha Christine a' cuideachadh Choinnich leis an sgeadachadh, 's e deiseil airson a ghlàmadh. Cò ag iarraidh pìos rocky road? Oh, look, there's one for Stuart, look. No. No. What? You want more? Taing mhòr. Fuirich ort, Stuart, let's take a selfie before we have our pudding. Three. Two. Yeah. One. And... Hey! Oh, boy. Chan eil for aig Stuart 's a charaidean gur ann airson ar cuideachadh leis an sgeadachadh a thug sinn an seo iad. Ach cò ris nach còrdadh e a bhith a' dèanamh seanaichean pàipeir? Dèanamh a bha ùr, tha sinn ag iarraidh stuth airson a' bhothag a sgeadachadh. So we want to make more of these. Yeah, look. Oh, that is so good. This hut is gonna be so fancy at the end. Tha Coinneach bochd a' dèanamh na soithichean. Then again, we're busy as well, aren't we? Let's see how long this is. Peter, let's see yours. Yeah, see yours, Peter. Oh, that's so nice. Right, come on, and we're gonna hang it now. Tha sinn gan crochadh bhon chrùn-cuibhlear. And right into the corner. Aye. How's that? That is. What do you think to that, Peter? Eh? Think it's good? Dè do bheachd air sin? Tha sin buileach nas fheàrr. Well done, everybody. Hey! Oh, well, nach e mo charaidean a rinn math. Bha deagh fheasgar againn agus tha Nollaig air tòiseachadh an seo aig a' bhothag. Abair toiseach tòiseachaidh. Ach chan fhada gus a bheil an t-àm ann dèanamh às. Ged a chòrd e rinn aoighean a bhith againn, gu dearbh tha sinn cho sgìth ri seann chù. Abair latha trang. 'S e an 23mh latha den Dùbhlachd a th' ann, agus gun ach dà latha chun na Nollaig, tha obair a' dol fhathast aig a' bhothag. Gu fortanach bidh luchd-cuideachaidh a' nochdadh a dh'aithghearr. Còignear nighean mo cho-ogha Hazel. Tha mi a' dèanamh fiughair ri seann chleachdadh a shealltainn dhan chlann-nighean, a bhith a' losgadh loga a th' air a snaidheadh ann an ìomhaigh cadhaich leis a' bhall as sine dhen teaghlach. Sin obair an dàrna cuid dha Seòras no dha m' athair ma-thà. Lorg Dad cabair a tha a' smaoineachadh air fhreagradh. That piece. See that piece there? Mach thu, Seòraidh, mach. Leum sìos. Thalla. Aye, this is a well-seasoned piece of oak. I was cutting this fallen tree for firewood. Perfect. This bit looks ideal. Oh, perfect. Seòras, chan eil rùm ann dhut anns a' bharra. Right. This bit will make our nose big, but we'll doctor it down. A big nosy calach. Who's she gonna be based on? You better not say or you'll get in trouble. Bha mi riamh den bheachd gum b' urrainn dha m' athair rud sam bith a dhèanamh. 'S e deagh dhearbhadh air a chomais a bhios ann an seo. Tha Seòras a' dol a-steach airson norrag an t-seachdain. Aig an dearbh àm, tha Coinneach a-staigh a' dèanamh a' chèic a th' air àite na cadhaich a ghabhail san latha an-diugh. Tha mise a' dol a dhèanamh Yule log, no Cailleach Nollaig airson a' chlann-nighean an-diugh, agus tha e cho furasta. Bidh mi a' cur ceithir uighean dhan bhobhla, còmhla ri 100 gram siùcar mìn. Agus a-nis, ga bhualadh. Tha mi air seo a dhèanamh airson greis, agus a-nis tha e bàn agus aotrom. Tha mi a' cur a-steach 60 gram de fhlùr-èirigh agus 50 gram de phùdar còcó. Rud beag bìodach de chaineal. Agus cnò-mheannt. Agus tha mi gam pasgadh a-steach gu socair. Tha mi a' dòrtadh a' mheasgaidh ann an tiona Swiss roll a th' air a lìnigeadh le pàipear-fuine, agus ga bhruich airson 10 mionaidean. Ach mus nigh mi a' bhobhla, is olc an còcaire nach imlich a mheur. Nuair a tha a' chèic bruich, tha mi ga tionndadh a-mach air pàipear air a bheil crathadh de shiùcar còmhdaich. An uair sin, tha mi ga roiligeadh suas agus a' leigeil leatha fuarachadh airson greiseag. Feumaidh mi dèanamh cinnteach nach fhaic Pàdraig seo no ithidh e i mus nochd na h-ìnean. Fhad 's a tha Coinneach trang anns a' bhothag a' dèanamh rudeigin milis airson a' chlann-nighean a tha a' tighinn a chèilidh, tha mise a' dol a dhèanamh rudeigin a-muigh an seo airson a' chraobh a sgeadachadh. Chan eil fhios agamsa cò bha a' gabhail a' phian seo air fad. Ach tha mi a' dol gan ath-chuairteachadh agus tha mi a' dol gan cur gu deagh fheum. Agus feumaidh gun robh pàrtaidh mòr ann uaireigin, ach bidh iad a' faicinn pàrtaidh no dhà am broinn na bothag cuideachd. Rinn mi dòrlach dhe na dèideagan seo mus tàinig mi dhan bhothag. Na prototypes, dh'fhaodadh tu ràdh. Ach tha mi an dòchas gun cuidich sìthichean mi le bhith a' dèanamh tòrr dhiubh. Ciad rud, tha mi a' cur prìne beag a tha lùbte air mullach an rud, agus nì sin a' chùis airson an rud a chrochadh air a' chraobh, ach cuideachd cumaidh iad mo chorragan glan fhad 's a tha mi gan peantadh. Ò. Cò dh'fhàg siud an sin? Rudolph. Nì mi feadhainn dhen a' gheal. Agus ruadh. Agus repeat. Chionn tha còig chlann-nighean a' tighinn. Saoil ciamar a tha dol dha Coinneach a' bruidhinn a' chidsin. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e a' dèanamh rudeigin le chocolate. Chunnaic mi pacaid den chocolate a' dol timcheall. Mar sin tha mi fhìn air bhioran. Sin an rud as fheàrr leamsa am measg mìlseachan na Nollaig. A-nis airson an sgeadachadh, tha mi a' dol a mheasgachadh 200 gram de dh'ìm bog agus 220 gram de shiùcar pùdair. Agus a-nis tha mi a' dòrtadh 150 gram de sheòclaid dorcha ann. Agus sin agad e. Tha a' chèic air fuarachadh beagan, agus cha d' fhuair Pàdraig lorg oirre fhathast. A-nis, tha mi dìreach a' cur còtadh tana de dh'icing air a' chèic. Agus ga roiligeadh air ais suas. Tha mi a' gearradh aon cheann far na cèice airson cumadh gèige a dhèanamh. Tha mi ga còmhdach le icing. Agus a' cleachdadh forc airson pàtran a dhèanamh. Agus an dèidh fhad ùr a chur orm, agus pìos cuilinn a lorg, tha mi fhèin agus a' chèic deiseil. Seo dhut, Yule log no Cailleach Nollaig. Còrdaidh seo leis na h-ìghnean. Chanainn gu bheil sin a' ciallachadh gu bheil thìde agam fhìn 's aig Seòras deasachadh airson ho, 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 Royale! Sgarf na Nollaig, sin thu. Do charaid Willie a rinn sin, nach e? Sin cho gleansach 's a tha thu. Uill, tha thusa deiseil leis a' chlann-nighean a' tighinn, ach chan eil mise fhathast. A bheil? 'S fheàrr dhomh èideadh na Nollaig a chur orm. Fan nach fhaic thu seo. Seòras, trobhad ort. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Tha Bodach na Nollaig air tighinn. Hì ho ro! Cò sin? Dè do bheachd? Ò, tha e gu spaideil. I've just seen my future. Tha beagan geal às a' fhiasag agad fhèin cuideachd. Chan eil e cho fada às sin. Uill, tha ùine againn airson selfie bheag gu math luath agus sàmhach. Tha mi a' smaoineachadh gum bi coimhead nas fheàrr le fiasag gheal. Dìreach ann an tìde, seo Hazel agus a chlann-nighean. Ho, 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 a chàirdean! Tha Bodach na Nollaig an seo. Tha sibh tioram air tìr? A bheil sibh gam aithneachadh? A bheil sibh deiseil airson beagan obrach a dhèanamh? Trobhad a-steach, elves. Seo sibh. Gabh suidhe. Fàilte chun a' bhothaig. A bheil sibh math air ealain? Cho luath 's a tha na sìthichean nan suidhe, thathar gan cur a dh'obair. Feumaidh sinn tòrr dh'èideagan airson a' chraobh sin a lìonadh. Dè tha sibh ag iarraidh bho Bhodach na Nollaig am-bliadhna? Ò, tha mise ag iarraidh 3D pen, Jolly Ranchers agus lip gloss. A 3D pen? Fine. Tha mise a' faighinn silk pyjamas. Agus pyjamas? Agus art stuff. Ò, mo chreach. Santa as fheàrr aige. Uill, tha fios dè tha mise ag iarraidh bho Santa am-bliadhna, ma-thà. Bodach-sneachda beag bìodach. Ò, seall na gruaidhean pinc aige. Bidh na gruaidhean aig Coinneach a' fàs gu math pinc cuideachd 's e a-muigh san fhuachd, ach na gabh dragh, tha e fhèin stad a' togail teine airson a' chabair a losgadh. Better get the marshmallows. Ach an toiseach tha na caileagan a' faighinn tìodhlac bheag. Tapadh. 'S e ur beatha. Ò, peatadh bho Sheòras. Agus suathadh den bhobhla. Na innis dhan a' bhèicear. Dìreach blasad beag dheth. A-nis a-mach leinn a shuidhe mun cuairt an teine le teòclaid theth. Nise, cò ag iarraidh marshmallow? Cò? Ok, seo. Oh, wow. Seas san àrd. Tha e math. Tha sin math. Tha an t-àm ann Cailleach a' Bhodaich a shealltainn dha na caileagan. Tha mi an dòchas gun lean an cleachdadh seo leothasan. A bheil sibh airson stòiridh a chluinntinn? Tha. Seall air an aodann air a' chailleach. Oh. So mar a tha stòiridh a' dol, bhiodh am fear os cionn na teaghlaich, siud esan, bhiodh iad a' dèanamh cailleach a-mach à fiodha. Oh. Nach eil i eagalach, seall. Agus tha i a' samhlachadh droch spioradan, agus tha sinn a' dol ga losgadh air an teine, airson 's nach tig droch shortan air an teaghlach. Ok, a-steach leatha. Hey! Sin a' chailleach às an teine. Às an chultar seo, thàinig an cleachdadh a bhith ag ithe Yule log. Nach eil an t-àm ann ma-thà a h-ithe? Cò tha ag iarraidh cèic? Mise! Ceart, trobhad! Mise! Yummy. Big slice. Oh. Oh, seo. Sin a' coimhead cho math. Pìos mòr? Mise. Pìos beag dhuibh. Taste test. Aig a' chailleach. Tha sin nas fheàrr na cailleach a losgadh air teine. Mus falbh ar còisir shìthichean, tha sinn ag iarraidh òran beag orra. Seinn moladh agus glòir, moladh agus glòir, moladh agus glòir do Dhia. An dàrna fear san t-Bliadhna. Hey! Agus às dèidh na bha sin de shiùcar, chan fhada gus a bheil ùpraid ann. Mus fhàs i dorcha, an t-àm ann dhan chloinn-nighean dèanamh air Caolas a' Chlachain agus dhachaigh don Òban. Seòras, chan eil thusa a' falbh. Nollaig Chridheil! Nollaig Chridheil! Tìoraidh! Tìoraidh! I do not trust you. Ò, mo chreach. Aidh, aidh. Tha clann a' dèanamh na Nollaig cho spòrsail. Ach tha mi sgìth. Tha mi sgìth. Nollaig Chridheil dhuibhse agus Norrag Chridheil dhuinne. Ho, ho, ho. Aig beul na h-oidhche, tha Seòras a' gabhail beagan ùine dha fhèin ri taobh na craoibhe. Fhad 's a tha mi fhìn 's Coinneach a' suidhe an tac an teine le dràma. Ò, cailleach bhochd. Slàinte chaoich. Slàinte. Slàinte Choinnich. Slàinte. Nach do rinn e math a' bhodach? Leis a' chailleach a rinn e. Uabhasach math. Agus chuala mi gu bheil na daoine anns na làithean a dh'fhalbh, bha iad a' lorg pìos fiodha cho mòr 's a b' urrainn, chionn bha pàrtaidh a' maireachdainn cho fada 's a bha a' chailleach a' losgadh. Comhfhurtach gun a bhith a' coimhead ris an teine ge-tà, nach eil? Agus gu h-àraidh anns an t-seagh seo, tha thu a' faicinn an droch fhortan a' falbh leis a' cheò. Tìoraidh, droch fhortan. Agus slàinte. Gun ach aon latha ri dhol ron Nollaig, tha sinn a' dèanamh an oidhirp mu dheireadh airson a' bhodhaig a sgeadachadh. Will you hold the ladder? Tha feum air a' bhodach, eh? Tha Dad gam chuideachadh a' crochadh solais taobh a-muigh na bodhaig. Bidh seo na wow factor dha-rìribh dha na daoine a tha a' tighinn, agus cha bhi iad idir am beachd gum bi an t-àite cho dealrannach gleansach. Ceart ma-thà, trobhad a bhodaich. Agus tha sinn a' crochadh fleasgan ri taobh an staran eadar a' chraobh-chlèibh agus a' bhodhaig. That was a good job. A-staigh, tha coltas sìonach air an àite. Chroch Coinneach an tuilleadh sholais agus dhèideagan air a' chrùn-chuibhleir agam. Ach tha thìde ann dha tòiseachadh air a' chèic Nollaig aige. Caran fadalach, ach tha recipe aig Coinneach a tha cheart cho blasta air a dhèanamh latha ron àm. An obair a tha romham an-diugh air Latha nam Bonnach, cèic na Nollaig, agus tha recipe sgoinneil agam. Tha mi a' tòiseachadh le bhith a' teasachadh 150 millilitear de dh'uisge-beatha ann am pana. Fhad 's a tha sin a' teasachadh, tha mi a' cur ann am bobhla 200 gram de shultanathan, 200 gram de churrants agus 150 gram de fhreiseadan. Tha mi cuideachd a' cur 100 gram de ghiorraistean ann, 50 gram de rùsg mheasgaichte, 150 gram de fhriamh ginger air a ghearradh, còmhla ri 100 millilitear den tsiorap anns an reothadh, agus mu dheireadh dà spàin mhòr de mharmalade. Tha mi a' dòrtadh an deoch-làidir air na measan agus cuiridh mi sin gu aon taobh airson leth-uair. Leis gu bheil Coinneach trang a' bèicearachd airson a-màireach, tha mi fhìn 's m' athair ag ullachadh airson a' chèilidh. Tha sinn an dùil a chumail a-muigh. I've got the last piece of the callach here. While she burns, the party continues. This looks like a good spot for a bonfire. Perfect. An teine deiseil, 's mar sin tha mise a' dol a dhèanamh rudeigin ri òl. Mulled cider, a chàirdean, seo far a bheil sinn. Tha mi air dearcan cranberry, liomain agus clementines. Agus tòrr leann ubhail. Tha star anise agam an seo. Dhà no thrì dhiubh sin ann. Stailc caineil no dhà. Siùcar a-nis. Tha mi airson 's gum bi e milis, ach chan eil mi airson 's gum bi na fiaclan a' tuiteam a-mach. Cloves. Ceart. Tha seo gu bhith math. Tha mi a' cur 300 gram de fhlùr plèan nam bhobhla, còmhla ri dà spàin bheag de phùdar bèicearachd agus dà spàin bheag de spìoslaidh mheasgaichte, agus 50 gram de dh'àmainn air am bleith. Ri sin, tha mi a' cur 200 gram de shiùcar shoilleir dhonn bhog, 200 gram de dh'ìm bog, ceithir uighean agus dà spàin mhòr de bhainne. An uair sin, bidh rùsg dà orainsear agus dà liomaid a' dol ann. Agus mu dheireadh, buailidh mi a h-uile càil còmhla gus am bi e air a mheasgachadh gu math agus bàn. An uair sin, tha mi a' cur na measan a bha am bogadh agus sùgh sam bith a tha air fhàgail na lùib. Tha a' mheasgaidh a-nis deiseil airson a chur dhan tiona a dh'ullaich mi roimhe. Tiona chèic a tha 20 centimeter. Agus bruich airson mu uair a thìde gu leth. Seall cho sìmplidh 's a bha sin. Sin sinn deiseil airson tòrr a gheallaidh. Feumaidh sinn na h-uighean a thoirt a-steach air cnù, seach gu bheil an tràigh ro ìosal airson an eathar. One, two, three. 'S an cèilidh air tòiseachadh fiù 's mus eil sinn tioram air tìr. Whee! Feuch nach bi thu a' fliuchadh do chasan an turas seo. Sin thu. Ò, bha sin cho math. Teine mòr. Cò tha ag iarraidh botal teth? Màiri, sin thu, cumaidh sin na corragan blàth. Bhlàthaich an deoch a h-uile duine gu leòr airson an cèilidh ath-bheothachadh. Tha Iain Mac a' Ghobhainn à Tiriodh agus Màiri NicGilleBhrath às Ìle a' toirt dhuinn beagan phurt. Math fhèin. An uair sin, tha mo charaid Joy às a' choinneal a' tòiseachadh an t-seinn. Oh, the nice guy. Math fhèin sibh. Nuair a tha an teine a' tòiseachadh a' caitheamh, tha an t-àm ann gluasad a-steach. Agus seall seo, cuideachd air a' bhòrd. Seo agad. Abair. Òlaidh sinn deoch slàinte le cocktail. Slàinte, a chàirdean. Slàinte. Nollaig Chridheil. Slàinte. Ò, mo chreach-sa thàinig, tha sin math. So, feumaidh mi blasad a leantainn. 'S mi gu bheil sin ceart leis an uisge-beatha. Chan urrainn dhut a dhol ceàrr le uisge-beatha, sin ceart. Agus fada ro thràth, feumaidh ar còmhlan de luchd-ciùil sgoinneil à Earra-Ghàidheal tilleadh sìos Caolas a' Chlachain. Nach e a' bhothag a tha a' faireachdainn falamh 's gun ann ach sinn fhìn. Ach tha gu leòr obrach ri dhèanamh, nì sinn beagan sgioblachaidh. Mus croch sinn ar stocainnean. 'S mus cuir sinn na tìodhlacan fon chraoibh. An t-àm ann na solais a chur às. Agus Bodach na Nollaig air a shlighe. Tha madainn fuar àlainn ann. Madainn mhath! Nollaig Chridheil! Deagh latha airson traidisean ùr a thòiseachadh aig a' bhothag. A bheil sin glic? Abair toiseach tòiseachaidh airson Latha na Nollaig. Agus teaghlach a' tighinn, dìnnear ri dhèanamh, och, tha latha àlainn romhainn. Ach an toiseach, diog bheag eile. Tha mi car coltach ri ròn a' roiligeadh timcheall an seo. 'S Coinneach a' snàmh an sin, seall, mar cearban. Agus mise nam laighe air a' chlais. An t-àm ann a dhol a-steach a-rithist, far a bheil i blàth agus comhartail. A bheil càil nas fheàrr ann airson do bhlàthachadh às dèidh a bhith anns a' mhuir reòite, na bhitheann tachd brod an teine. Agus cho luath 's a tha sinn a' faireachdainn na corragan 's na h-òrdagan againn, tha sinn a' dol a dh'fhaicinn dè dh'fhàg Bodach na Nollaig dhuinn. Ho, ho, ho. Seo dhut. Oh, wow. Preusantan na Nollaig. Seall! Bodaich na Nollaig. Bodaich na Nollaig. Tha e coltach riut. Aha! Seòras, seo dhut. Seo preusant dhutsa. Ò, tha e a' ruith air falbh. Nach toil leat e idir, a Sheòrais? Santa's little helper. Santa's little helper. Nollaig Chridheil. Tha ùidh agad às a seo, nach eil? Ò, sin agad thu. Turkey Twizzlers. Preusantan mu dheireadh. Ò. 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 Geansaidh. Geansaidh eile. Taing mhòr, Santa. Tha mi a' dol a chur orm an-dràsta. Botal teth. Seo a bha dhìth orm. Cha bhi do chasan fuar a-nis. Cha bhi feum agad ormsa a-nis. Ò, 's toil leam fhìn a' gheansaidh. Ò. Geansaidh ùr na Nollaig. Slàinte, a Sheòraidh. Slàinte, a Sheòraidh. Bha madainn shocair shìtheil againn leinn fhìn, ach tha Dad bochd, a tha an-còmhnaidh air a chois, a-muigh air an eathar a' togail preusant ris a bheil sinn a' dèanamh fiughair dha-rìribh. Now, I've got some lobsters here that I kept for Christmas dinner. Right, fellow, I managed to keep you in that keep cage. Now, they wanted that for the Christmas tree, but I kept that keep cage to keep you guys in so that you're here for Christmas dinner. You're very welcome to come. Agus dè an seòrsa dìnnear Nollaig a bhiodh ann às aonais cèic? Tha Coinneach a' sgeadachadh na cèic a mheasan a rinn e an-dè. Nise, tha mi dìreach a' dol a sgeadachadh a' chèic. Tha mi a' cur còtadh marmalade air a' chèic a-nis. Agus a-nis, am marzipan. Rud beag uisge-beatha. 'S e àm na Nollaig a th' ann. Agus mu dheireadh, an icing. Airson a' chèic a sgeadachadh, tha mi a' cur bioranan caineil, agus rioban timcheall oirre. Agus mu dheireadh, gearradh do chuilean. Sin agad e, deiseil airson Latha na Nollaig. Saoilidh mi gu bheil sinn an ìre mhath deiseil airson ar n-aoighean sònraichte. Cò tha tighinn? A bheil Stuart a' tighinn? Trobhad. Chan e a-mhàin Dad is Stuart, ach mo mhàthair bhòidheach. Tha Dad a' tighinn leotha air an eathar. Tha MS air mo mhàthair, 's i air a bhith na cathair-cuibhle fad còrr air 20 bliadhna. 'S fìor thoil leatha a bhith a' tadhal air a' bhothag, 's tha mi a' miannachadh gum bi an-diugh air leth sònraichte dhi. Merry Christmas! Hi! Hello! Oh, yeah. Hiya. Merry Christmas. Oh, boy. Merry Christmas. Mwah. Merry Christmas. Merry Christmas. Hello. A bheil thu fuar? Ò, tha mi fuar. Ged a tha i reòite a-muigh, chan fhada gus a bheil iad blàths-ta. Okay, slàinte, everybody. Slàinte. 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 Fhad 's a tha na giomaich a' bruich, tha sinn a' fosgladh na preusantan. Oh, that's so nice. Wow. Let's see you try it on. Up you go. Oh, who's this bodach spaideil? Stuart and I got Mum a present, didn't we? Yeah. These are for you. Oh, Stuart, that is Come for me up here. That's beautiful. Thank you. Come for me up here. Beautiful. They're made from tweed. Harris Tweed. So basically, you'll never need to buy flowers again. Well, that'll suit Graham. Oh, looks like a picture. Oh. Fantastic. That's it. That was a summertime picture. Remember, we had a lovely meal at the front. But Stuart, I think you might like the last present even better. Uh-oh. Are you ready for this? Oh, no. Are you ready? Oh, my God. Another present for you. Because somebody told me you might like jelly beans. Oh, my God. But don't worry, I didn't forget everybody else. Oh, thank you. Look at this for Mum. Thank you very much. And I know somebody at the end of the table's got a sweet tooth. Oh, yes. They'll do me. Thank you very much indeed. Beautiful. Thank you. Oh, Merry Christmas, everybody. Was that good, Stuart? Yeah. Are you hungry now? Yeah. 'S mus urrainn dha Stuart tòiseachadh air na suiteas, tha an giomach ga chur air a' bhòrd. Good luck with these. Look at that. Fresh from the sea. What could be better, eh? Delicious. Uill, bhiodh cearc-Fhrangach air a bhith tòrr na b' fhasa, ach nach e lann againne a tha an spòrs. Stuart! Hello, crackers! Oh, what did you get? Oh, che, Stuart, you got the bottle opener. Oh boy. So, Stuart, what do you prefer, lobster or turkey? Turkey. Turkey. Well, what a lovely meal. On behalf of the Heart people of America. Oh, very good. That is a good one. Slàinte. Slàinte, we'll drink to that one. Slàinte, Stuart. To the Heart people. Heart people. Wait, wait, wait. Yeah. Hutters and Nutters. Abair gu bheil feasgar air leth air a bhith aig muinntir na Bothaig. Ach tha rudeigin a dhìth. Coinneach, I have a question for you. Yes. Where is the pudding? There's one final big surprise for the McQueens tonight. Uh-oh. But we need to get back in the boat. Tha sinn a' siubhal chun na drochaide a dh'fhaighinn ar duais. A h-uile bliadhna bidh Coinneach a' dèanamh a' ghnothaich orm nuair a thig e gu bhith a' faighinn phreusantan. A bheil thu a' cluinntinn sin? Oh, mo chreach. My pie. Oh my. Okay, cam ort. Chan urrainn dhomh seo a chreidsinn. Ciamar a rinn thu sin? Chan urrainn dhuibh smèideadh air ais, tha e trang a' cluich. Ò, mo chreach. Abair preusant Nollaig. That's brilliant. What do you think, Mum? Oh, it's lovely. Eh? It's lovely. Ò, taing mhòr. Sin cho math. What do you think of that? Oh, it's fabulous. It's fabulous. Ò, taing mhòr. Tha sin dìreach do-chreidsinneach. Chan urrainn dhomh a chreidsinn. Am fàilte chridheil a chaidh a chur oirnn. Tighinn chun an taigh-an-truais airson pinnt. Coinneach, tha thu airidh air drama an dèidh sin. Hey! Tha na pìobairean gar treòrachadh gu Taigh an Truais air Eilean Shaoil, far an do rugadh m' athair. Chuir Coinneach air dòigh gum faigheadh sinn deoch agus a' chèic Nollaig aige an sin. Tha e a' seinn laoidh Nollaig dhuinn, agus an uair sin, surprise eile, chan eil e na aonar. Taing mhòr. Ciamar a rinn thusa sin? Taing mhòr, Seumas. Math fhèin. Wow, bha sin sgoinneil. Abair latha air leth. Feumaidh gur e seo an Nollaig a b' fheàrr a bh' agam riamh. Tha mi fhìn is Coinneach a' tilleadh dhan bhothag le crìochan is mionnaich làn. Tha solas na gealaich air an uisge gar treòrachadh suas a' chaolais. Seall cho brèagha 's a tha na solais a' coimhead. Dealranach air an uisge. Nach eil sin dìreach àlainn, ha? Aye, àlainn. Agus tha seo sinn air ais tioram air tìr. Woo! Anyway, Sheòrais, trobhad ort. Chan eil cabhag oirnn an latha a thoirt gu crìch. Nach gabh sinn mionaid eile a' coimhead nan seallaidhean eireachdail. Ò, bha cèilidh an sin math dha-rìribh. Chan urrainn dhomh a chreidsinn gun do chuir thusa a h-uile sgath a tha sin air dòigh. Gun fhiosta dhomh. Seo dhut. Ò, taing mhòr. Dram eile. Agus dè tha dol math le dram? Òran. Òran! Dè an t-òran as fheàrr leat airson an àm seo dhen bhliadhna? Ò, dè mu dheidhinn Air Sgàth na n-Imeaghlinn? Sin agad e. Seo dhut mo làmh, mo charaid fìor, 's do làmh-sa thoir dhomh fhìn. Is òlaidh sinn gu grunn do chup air sgàth na n-imeaghlinn, air sgàth na n-imeaghlinn, a ghaoil, air sgàth na n-imeaghlinn. Gun gabh sinn cupan caoimhneis blasta air sgàth na n-imeaghlinn. Gun gabh sinn cupan caoimhneis blasta air sgàth na n-imeaghlinn. Ò, slàinte mhòr. Slàinte. Seo dhut. Dram eile. Tha i a' fàs fuar. Tha i a' fàs fuar. Thig sinn air ais a-steach. Ok, thig. Dòcha gu bheil sneachd a' tighinn. Trobhad, a Sheòrais. Seall, tha esan deiseil airson a dhol ann co-dhiù. Dè tha sinn a' dol a dhèanamh airson a' Bhliadhn' Ùir? Chan eil fhios agam. Chuala mi gu bheil pàrtaidh a' dol ann am Morar is Malaig. Ò, a bheil? Ò, glè mhath. Road trip? Road trip.